Апостоли, мученицы и пророцы, святители, преподобнии и праведнии, добрый подвиг совершившие и веру соблюдшие, дерзновение имущих о спасении.